Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn nyang mubahgia bandum. Peue haba syedara lôn? Meuabrek dah, bunoe hana sempat lôn peugah video, jadi awai teungeut. Rencana lôn peugah video bunoe, jadi ka awai teungeut, kiban dah peugah teuma kan? Ha, na sinoe uroe nyan. Kiban lôn peugah video teuma malam di luwa, maka pakon lôn peugah video sabe di dalam. Karena meunyoe lôn teubiet di luwa sideh, sinoe malam bak lôn, sinan di Aceh uroe. Jadi han mungken lôn peugah video. Lôn adak neupeugah lam kamba sinoe hana lôn teubiet sahoe hana peue-peue. Peue lôn teubiet teuma, watée lôn teubiet lam kota sinoe leubeh bak New York cit. Nyan jadi hana peureulée geutanyoe tajak peuleumah ugoe kon lagée gob. Ha, i gob ipajoh jalo, itoh kapai di Abu Syik, kapai dipajoh sinoe. Nyan tapi watée itoh jalo, hana saban lagée gob. Nyoe soe syedara lôn peureulée imphit, hana peue-peue syedara meutuwah. Nyan meunyoe lôn imphit syedara meutuwah, tapi diteunak droeneuh lé gob, hana peue-peue nyoe lôn imphit. Nyan lôn teurimong. Jadi peue takeuneuk bahas teuma syedara meutuwah, takeuneuk bahas keu peukara peungkhianat nyang na dalam partai PA. Peungkhianat dalam partai PA nyata-nyata nyan peungkhianat bijéh pang tibang nyang ka kuasa nanggroe, nyang ka peureuloh nanggroe. Tanyoe, kheun buet nyang peureuloh nanggroe syedara meutuwah. Neukalon mantong jinoe, meunyoe ureuëng droeneuh mantong neubi suara keu partai PA maupun keu partai PNA ataupun partai-partai laén, bék neuharapkan Aceh makmu daripada jaroe, jaroe pang tibang nyang ka kuasa nanggroe Aceh. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah. Jadi ureuëng droeneuh beuna neusadari, nyan ban ka dipeureulée nanggroe Aceh ka 17 thon. Ka 16 thon ka neusadari syedara meutuwah peue nyang lôn peugah nyoe kon keu lôn. Karena tujuan inoe awak PA memang dikeuneuk jak peureuloh akidah keislaman, dikeuneuk jak peuhanco umat Islam di nanggroe Aceh. Nyan tujuan awaknyan. Ka pakon disertakan lé ulama, nyan ulama-ulama, ulama-ulama pengusaha, nyan peureulée ulama nyang na akun bank BRI pribadi daripada pemerintah. Nyan keuh awaknyan nyang hana tem bimbing nanggroe Aceh. Nyan keuh awaknyan nyang peulikot peujuangan Aceh, syedara meutuwah. Bék neuharapkan bak ulama su geujak bila nanggroe Aceh, han geutem. Hana peue neujak harapkan. Neukalon mantong nyan beuna jeuet awak MPU nyan majelis peue nyan majelis peurusak umat. Nyan MPU nyan peureulée bahas-bahas masalah poligami nyan awaknyan. Nyan kon awak peudong huköm Islam nyan awaknyan, nyan peureulée kaplat meuseureuban dum nyang ka teudong. Meunan cit awak NU, nyan peureulée peudong Islam Nusantara. Jadi ureuëng droeneuh pun ikot-ikot serta. Neukalon mantong jinoe dua boh pihak. Pihak Prabowo saboh, pihak Jokowi saboh. Nyoe politik sipa-i Jawa dikeuneuk adu domba sabe keudroe-droe teuh. Dikeuneuk adu domba sabe keudroe-droe teuh syedara meutuwah. Jadi meunyoe ureuëng droeneuh hana neusadari nyan ban ka dipeulaku ateueh bansa geutanyoe, ha, mantong neugéh-géh keu Jawa beurhala nyan, maka akan neurasa 5 thon teuk. Akan neurasa lom 5 thon teuk apabila berkembang saboh-saboh partai lom di nanggroe Aceh. Neusadari syedara meutuwah, kon keu lôn. Meunyoe lôn hana lôn bimbing, hana lôn bahas keu peukara nanggroe Aceh, bah lôn seungab di sinoe. Saban cit lagée gob, kareuna lôn darah Aceh. Lôn bansa Aceh. Bah pih neutudoh lé ureuëng droeneuh keu lôn beurangkapeue, hana masalah. Hana masalah, meunyoe hana lôn buka rahasia-rahasia peungkhianat pang tibang syedara meutuwah, maka ureuëng droeneuh dipasoe ié sabe lam punggong lé peungkhianat nyang na dalam partai. Maka pakon lôn kowar-kowar di sinoe, kareuna lôn cinta, lôn sayang keu bansa ku. Lôn cinta keu agama Allah. Jadi han teuga lôn jak biarkan peureulée bijéh-bijéh peungkhianat dikeuneuk jak peuhanco bansa lôn. Keuneuk jak peureuloh akidah keislaman di nanggroe Aceh. Nyoe nyang peureulée tapeugah that syedara meutuwah. Kon keu lôn nyang lôn peugah. Hana peue neujak deungoe inoe, hana peue neujak keumbangkan inoe masalah syariat-syariat Islam. Syariat Islam nyan hanya berlaku keu fakir miskin sagai. Syariat Islam nyan berlaku keu aneuëk-aneuëk yatim piatu, keu ureuëng gasien sagai. Jika na dipeugét keusalahan lé aneuëk-aneuëk pang tibang, lé aneuëk-aneuëk peujabat, maka syariat nyan hana berlaku. Jadi peue ureuëng droeneuh meumada lagée nyan syedara meutuwah? Hah? Neusadari syedara meutuwah, neusadari kon keu lôn nyang lôn peugah nyoe. Hah? Ilôn di sinoe kuéh di sinoe. Lôn éh di sinoe leubeh bak aneuëk raja cit ilôn di sinoe. Na neuteupeue lé ureuëng droeneuh. Adak neupeugah lôn di sinoe dibayeue lé kafé, bayaran ini, bayaran itu kan, hana masalah. Nah, hana masalah keu lôn jeuet neutudoh beurangkapeue, kareuna lôn keuneuk peuseulamat ureuëng droeneuh. Alah, hai syedara meutuwah, tapeugah peue tapeugah teuma. Kan? Pakon, maka pakon lôn kowar-kowar lagée nyoe, kareuna di nanggroe Aceh keunyataan jinoe ka sangat that meuzalimi. Nyang meunan cit lagée Abu Teumieng baroesa nyan, peue ka geujak baca teks. Na geuhargai keu peujuangan indatu, na geuhargai keu ulama Aceh nyang ka lheueh dipoh. Pakon Abu Teumieng geujak baca teks sipa-i Jawa? Hah? Tapeugah treuk inoe jangan terlibatkan ulama. Kiban cara bék terlibatkan ulama? Hah? Watée pilkada ék si sonan nyan, si Irwandi Yusuf, Abu Teumieng geuék ateueh panggong. Ka nyoe, thon 2020 baroesa, Abu Teumieng geujak u Malaysia geujak meurumpok si Muzakir Manaf. Kiban cara ilée, seudangkan inoe ulama ka abéh geusokong dum peungkhianat hana lé geupike keu peujuangan Aceh. Peujuangan indatu geutanyoe ka dipeulikot lé peureute-peureute peungkhianat. Maka disertakan, disokong lé para-para ulama-ulama, ulama-ulama kibar, ulama-ulama su. Maka inoe pakon beurani that ulama geujeuet peugah droe geuh ulama? Hah? Pakon geujeuet peugah? Nyan keuh nyan tanda-tanda ureuëng hana iman dan tanda-tanda ureuëng hana iéleumé. Sidroe-droe ureuëng meuiman, sidroe-droe ureuëng panyang tinggi iéleumé, maka han geuteupeue droe geuh na iéleumé. Nyan tanda ureuëng-ureuëng ka abéh munafék dum dijeuet meungaku droe dih ulama, dijeuet meungaku droe dih kiai, dijeuet meungaku droe dih ustad. Nyoe keuh nyoe nyang ka teungoh beurlaku jinoe syedara meutuwah. Kon buet gob nyang peuhanco nanggroe Aceh. Kon buet gob. Nyang na carông nyang peureute MPU asée nyan, nyang Majelis Perusak Umat nyan, nyang na carông membahaskan teuntang poligami. Awaknyan buet han dibahas teuma teuntang poligami, kareuna jai that péng hareuem bak awaknyan. Maka jeuet dimeunikah saboh dua lhée peuet. Ka nyoe, nyan keuh nyan tanda-tanda pane na jeuet tabahas ilée masalah poligami nyan. Ha, jika geutanyoe ka mampu meukawen laju meulapan-lapan boh hana peukara, asai beuék tabi nafkah lahé batén donya sampoe akhirat beuék tapeunanggong. Bék jak peugah bahas masalah poligami nyan ka dipeurusak agama Allah di nanggroe Aceh. Soe na tuntut? Ha? Soe na tuntut? Aci peugah siat, nyang toh ulama nyang cok tindakan. Nyang toh ulama nyang cok tindakan untuk mengusir para kafir-kafir nyang ka dipeutamong di nanggroe Aceh. Thon 2016 ka dibebaskan agama. Buet tu busana na, buet tu Bulkhaini. Ya, thon 2020 baroesa disambot lam kafe Buddha lé tu Bulkhaini. Ka nyan, tapeugah treuk inoe gob nyang peuhanco kon. Sokongan daripada ulama, apalagi jinoe, soe nan nyan ketua MPU si Faisal Haram Jadah nyan, soe nan ketua MPU nyan. Ha? Ha? Soe nan nyan? Si Faisal nan ni kan? Nyang ketua, peue ka dipeugét ma di jih nyan? Keuneuk jak peutamong kafe nanggroe Aceh lam madrasah dikeuneuk yue jak ajarkan bak non muslim. Na'udzubillahi min zalik, hai binatang paléh, peue ka kapeugét ma keuh. Dari indatu teuh kon hana lagée-lagée nyan buet, pakon jinoe ka beurlaku, pakon jinoe kafe dijeuet kowar-kowar masalah, masalah jaga keudamaian. Ya, trok bak uroe Kristal Natal. Trok bak uroe Natal dijeuet peuék baliho nyan. Ci cuba pike syedara meutuwah, hana di nanggroe Aceh lagée-lagée nyan, tapi jinoe ka beurlaku. Kareuna ditangani, disokongi lé peureute ulama-ulama kibar dum, peureute ulama-ulama jahanam dum. Ah, maka awaknyan beurani. Ah, beurani that untuk beukoar-koar untuk peue dipeugét, peue-peue nyang galak. Nyoe apalagi jinoe nyoe teungoh dikeuneuk jak sambot banser PKI. Soe PKI nyan, soe banser nyan, awak teut beundera panji hitam, awak teut beundera Rasulullah. Tapi pakon inoe ulama ka geusambot? Pakon? Ci cuba pike. Think about it. Oke? Watée lôn peugah ureuëng droeneuh beungéh neuh keu lôn. Ya, beungéh neuh keu lôn ureuëng droeneuh, tapi ureuëng droeneuh hana neusadari peue nyang ka beurlaku di nanggroe Aceh. Na salah sidroe ulama untuk meucegahkan masalah game scatter nyoe. Nah, hana. Nyang keu teungku-teungku nyang kiban, teungku-teungku nyang hana geular nyang bahaskan masalah scatter. Aci ulama peugah, nyang beutôi-beutôi ulama han geutem syedara meutuwah. Saham dari Malik Mahmud awaknyan dipajoh. Awaknyan na akon bank pribadi sapo-sapo. Nyang na akon bank pribadi awaknyan dari Jokowi sapo-sapo. Ya, meunan cit keupada ulama-ulama, ya. Ulama di Aceh na dua boh pihak, saboh pihak pro keu Prabowo, saboh pihak pro keu ulama, keu Jokowi. Ka nyan? Nyoe peue nyang lôn peugah. Bék neujak bantah watée lôn peugah. Lôn teupeue meumandum pakon lôn teupeue rahasia nyan, kareuna peunyokong Abu Syik 75% ka di nanggroe Aceh. Maka sigohlom jiteubiet media bak media sosial, awai Abu Syik teupeue meunyoe masalah peukara dalam nanggroe nyan. Peukara dalam nanggroe nyan dumpeue lôn teupeue, bah pih lôn di ujong donya di sinoe tinggai, informasi leungkap bak Abusyik. Dan Abusyik gohlom pernah menyebarkan satu fitnah. Peue nyang lôn peugah nyoe mandum-mandum teubukti. Geupeudali lé Allah nyang tudohan-tudohan ureuëng droeneuh keu lôn, lôn adék Abu Janda, lôn pancuri, lôn nyoe, lôn jih. Tapi dali geupeudeuh lé Allah, lôn kujeuet meusumpah, kujeuet mat kitab suci Al-Quran. Lôn keujeuet lôn peusuci tuboh ateueh tudohan ureuëng droeneuh keu lôn. Tapi ureuëng droeneuh neujeuet nyang ka lheueh neutudoh-tudoh lôn beurangkapeue neujeuet. Hai neubuktikan. Yah, meuploh ribée jeuet neulawan lôn, hai neulawan syedara meutuwah meuah. Nyang peureuté nyang lawan-lawan lôn, nyang peureuté aneuëk-aneuëk ban sirab dum. Aneuëk-aneuëk bijéh sinoe uroe nyoe, nyang keu awaknyan. Hana ureuëng laén. Hai dihadapi Abusyik sidroe, hék that bak diseumiké, gégé rutak awaknyan. Gégé rutak awaknyan nyan. Hai dihadapi Abusyik, kareuna hana ék dibi saboh saksi, saboh bukti nyang nyata hai dibi. Hai dibi, tapi meunyoe geutanyoe keu gurée-gurée awaknyan, ék tabi meumandum bukti. Nyan ék talafazkan bukti ban-bandum peue nyang tabahas dan peue nyang taungkapkan bak video live nyoe. Nyan namun seubahagian bijéh-bijéh sinoe uroe nyoe watée tapeugah hana ideungoe. Nyan lagée sang, hai kareuna jih dasar. Dasar indatu mungken bijéh PKI, bijéh Belanda, bijéh Jepang, bijéh Jawa, Jawa pajoh gutée kadang. Bukon na dijak tem bila inoe peujuangan Aceh awaknyan hana peue tajak harapkan. Meunan cit awak GAM. Ya, nyan lôn peugah keu peureuté awak GAM PA nyang ka-ka meunyeurah. Pakon barokon di hana sadar dum lé pap? Hah? Pakon barokon hana sadar? Inoe na nyang peugét video nyang peureuté asée-asée peulacak nyang na dalam PA. Ka peugah droe ka teubiet hana tem lé dalam partai. Peue ka sadar keu deungon video Abusyik? Hah, hana meurumpok jak deungoe nyang peureuté-peureuté asée dalam partai PA, PA maupun PNA nyang ka meunyeurah droe inoe nyang ka peugah lôn hana lôn dalam partai lé. Nyan bui seugot nyan hana payah lé tapeucaya nyang keu awaknyan. Kareuna barokon di saat pilkada awaknyan nyang ajak masyarakat yue piléh. Meunyoe hana tapiléh awak partai PA yue teubiet di nanggroe Aceh, peue lagée sang nanggroe Aceh nyan peue atra awaknyan péh-péh. Hah? Atra awaknyan péh-péh dipike nanggroe Aceh nyan. Maka di saat até lôn peugah haba syedara meutuwah, hana hawa. Hah? Hana hawa ai lôn hana peureulée lôn jak teubar fitnah. Hah? Meunyoe lôn hana lôn peuduli keu ureuëng droeneuh, lôn seungab mantong i nanggroe nyoe, hana meuurusan. Peue kujak pakoe keu awak droeneuh? Hah? Peue lôn jak pakoe? Ilôn leubeh seunang daripada awak PA keuhidupan lôn di sinoe. Hah? Leubeh seunang daripada awak-awak partai, leubeh seunang daripada Mualem awak kah nyang peungkhianat, bijéh-bijéh Fir'aun nyan. Leubeh seunang lôn keuhidupan daripada si Malik Mahmud nyan. Beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh, bah pih lôn di sinoe babu kuli gob, bah pih ureuëng droeneuh neutudoh lôn bayaran kafé. Hai, hana dijak bi péng lé kafé, hana takeureuja, meuma kheueh mantong ngon yah kheueh meunyoe hana keutem keureuja han geubi péng. Peue pasai kafé dijak bi péng keu geutanyoe? Hah? Pike bacut, bék jak teumudoh keu gob nyang kon-kon. Dah, bék neujak teumudoh keu Abusyik nyang kon-kon. Abusyik nyoe kon bijéh peungecut, kon bijéh pang tibang. Hah? Jeulaih, na jeulaih lôn peugah. Hah? Dan lôn kon peungecut. Andai saja lôn peungecut, video live teungoh ureuëng telepon. Andai saja lôn peungecut syedara meutuwah, hah? Kan? Maka lôn bila saboh-saboh partai. Lôn kon ureuëng dalam partai. Dan lôn hana peureulée lôn sokong keulompok A, keulompok B, keulompok C, keulompok D, hana peureulée. Ha, lôn hana bagian dalam keulompok. Ateueh nama nyang meundirikan keulompok nyoe lôn teupeue, ha, kucron. Hana peue jak cuba-cuba ngon bijéh laweue nyoe. Soe na keuneuk jak calon droe keu wali nanggroe? Ha? Hana lôn peuteubiet video nyoe. Calon laju barangkasoe jeuet calon keu wali nanggroe, tapi beuna izin daripada ulama Rabbi. Dan beuna izin daripada masyarakat bangsa. Nyoe nyang peureulée that, syedara meutuwah. Jadi, ureuëng droeneuh bék sampoe neujak bi suara meunyoe na pilkada, pilpres, pil pukoi ma dijeuet hana payah lé. Hana suah neujak bi suara keu awaknyan, syedara meutuwah. Kareuna awaknyan bijéh pang tibang dum nyang ka lahé di nanggroe Aceh nyang keuneuk jak peuhanco agama Allah, nyang keuneuk jak peulikot peujuangan indatu geutanyoe. Ya, nyoe saboh jalan sagai untuk tacok Aceh meurdehka, kubu Belanda ramé jai di Aceh, ka nyoe. Kubu Belanda jai di Aceh, meunyoe Belanda hana dikat tangani masalah Aceh, ubena kubu Belanda nyang na di Banda Aceh kueh pinah boh lam laôt. Nyan solusi dari lôn. Pinah keudeh kubu Belanda nyan nyang na di nanggroe Aceh, pinah tiek lam laôt. Apabila peureulée, ajak masyarakat seluruh wilayah Aceh tôt bendera Indonesia nyan. Aci tôt bendera Indonesia nyan, alheuh nyan peugah kheun dikrek lagée awak Papua. Lagée awak Papua inoe tapeugah droe teuh bék tamuprang. Meunyoe tamuprang geutanyoe hana lé seunjata, kareuna seunjata ka abéh dikoh. Nyang kiban cit, ajak masyarakat, seluruh masyarakat Aceh tôt bendera Indonesia nyan bék na. Óh lheueh nyan peugah lom sikrek kheun, Indonesia komunis, kolonis, Indonesia peunjajah, lagée kheun awak Papua meunan inoe ti peugét. Insya Allah nanggroe Aceh nyan seuleusoe. Hana meucéh tamuprang lé inoe nanggroe Aceh nyan. Nyan keuh nyan jalan saboh satu-satunya untuk tareubot keumeurdekaan Aceh nibak Jawa beurhala nyan. Pinah keudeh kuburan. Kuburan-kuburan Belanda nyang na di nanggroe Aceh, pinah bék na lé. Bék na lé keududukan awaknyan, bék na lé. Bék na lé seujarah Belanda di nanggroe Aceh. Kareuna pakon lôn peugah? Kareuna nyang jajah Aceh Indonesia nyan Belanda, nyang bila Indonesia nyan indatu geutanyoe. Maka tapinah keudeh nyan kuburan nyan. Bék na lé, kareuna pakon? Meunyoe hana ditangani peujuangan Aceh nyoe dalam bingkai NKRI beusah glah di geutanyoe tacok keumeurdekaan droe teuh, pinah. Nyan keuh nyan satu-satu jih syedara meutuwah. Nyoe untuk tabeurpolitik, han lheueh lé geutanyoe. Nyan han lheueh lé geutanyoe dak tajak ôk-ôk keudeh bak PBB nyan awak tuntut HAM nyan bak PBB nyan kon keumeurdekaan dijak cok. Awak pajoh péng bak Malik Mahmud cit nyan awak duek bak peunan nyan. UUPA nyan kan? Hah? Awak presidium nyan kan? Awak pajoh péng nyan bak Malik Mahmud nyan. Awak pajoh péng bak peumeurintah Indonesia. Ci yue tanyong siat, yue telepon keunoe bak Abusyik nyoe siat. Soe ketua, ketua TAM, soe ketua ASNLF. Ci yue telepon keunoe bak kèe siat, nak keuneuk jelaskan inoe. Dum peue kuteupeue, hana peue dijak cerita ceuramah keunoe. Peujuangan nyoe, peujuangan jih. Peue peujuangan, upa-upa boh mantong inan di Eropa. Hana payah peugah. Nyan awaknyan jak tuntut HAM, peue tatuntut HAM inoe? Hah? Damé watée tacok damé ka lheueh dibayeue HAM 15 juta sapo saboh nyawöng. Dipeue tatuntut HAM? Tuntut keumeurdekaan Aceh. Kon HAM nyang peureulée tatuntut inoe. Kamoe, nyang lôn peugah nyoe syedara meutuwah, yue telepon siat bak ketua, ketua peue? Ketua ASNLF, yue telepon siat keunoe bak Abusyik. Bak soe? Hah? Bak Teungku Rahman, bak Abu Sunan Gurée Rahman, yue telepon siat keunoe bak lôn, kukeuneuk jelaskan inoe meumandum. Soe cit nyoe lom nyan? Habib, Habib peue nan nyang meucalonkan droe geuh sibagoe wali neugara kan? Yue telepon siat keunoe bak lôn. Kukeuneuk debat geuh óh na keupandaian gobnyan sigoe. Hana peue cuba-cuba ngon Abusyik nyoe. Abusyik ya jeuet neuanggab aneuk manyak cedek. Bah, hana peue-peue jeuet neuanggab aneuk manyak cedek Abusyik nyoe. Tapi bék cuba-cuba. Ahli huköm na peuduek ngon lôn kukeuneuk debat. Bék cuba-cuba ngon Abusyik nyoe, nyoe bijéh laweueng nyoe kon ureuëng laén. Ikée darah indatu ku. Darah Aceh, asli darah Aceh. Bék jak peujuang-peujuang droe, bék jak diri-dirikan saboh-saboh organisasi di nanggroe Aceh. Singoh teujadi lom lagée buet nyang ka teujadi, nyang ka beulaku di nanggroe Aceh. Meunyoe hana pilihan daripada ulama rabbi dan masyarakat, dan bansa Aceh, nyan hana peue harab syedara meutuwah. Nyan keulompok. Keulompok. Kiban cit nyoe jalan satu-satu jih lagée lôn peugah saat nyoe, kuburan Beulanda nyang na di Banda Aceh kueh pinah bék na lé. Kueh pinah. Cok ajak solusi meunyoe hana beurati ditangani lé Beulanda Aceh nyan, pinah keudeh kuburan awaknyan, bék na kuburan Beulanda di nanggroe Aceh. Keupeue teuh? Hah? Keupeue teuh? Hana peureulée di geutanyoe, hana peureulée seujarah. Peue seujarah teuma? Hah? Seujarah awaknyan ka abéh dilupakan. Jadi keupeue takeumbangkan seujarah Beulanda nyan, seudangkan nanggroe Aceh hana dibimbing, hana dipeuduli lé Beulanda. Keupeue tajak banggai angkée-angkée nyan, cok pinah keudeh. Mantong ramé, mantong jeuet tagunakan tanoh kuburan nyan keu bansa mulia teuh. Keupeue tajak peudeh, pinah keudeh, hana payah. Meunan cit, seuluruh bansa Aceh, seuluruh propinsi bang Aceh, tôt beundera mirah putéh. Tôt beundera mirah putéh hana jituho keumiet awaknyan. Hana jituho keumiet syedara meutuwah, tôt beundera mirah putéh. Hana peue neucuba-cuba, ci neupeubuet kheueh, neulakukan kheueh, insya Allah ditangani. Ditangani singoh lé nanggroe luwa apabila tapeubuet nyan lé geutanyoe. Keureuna geutanyoe na hak teuh. Nanggroe Aceh nyan kedaulatan ata droe teuh geutanyoe. Hana peureulée geutanyoe tajak tunduk keu peunjajah Jawa beurhala laknatillah nyan nyang ka dipoh bansa teuh, nyang ka dicok hareuta Aceh. Hana peue tajak deungoe. Kon masa lé nyoe, nyoe thon 2021 ka, peue kawar-kawar meurdehka mantong? Hah? Peue kawar-kawar meurdehka? Ci peugah bak awak Eropa. Ci peugah siat bak awak Eropa, peue na beuhe awaknyan? Hah? Yue kutip péng nak tabloe seunjata meuhan inoe? Bak lôn kutip péng, bak awaknyan mandum kutip péng inoe nak tamuprang sigoe treuk. Meunyoe han, bèk jak kawar-kawar nyoe hana ék tadeungoe lé nyan ié kayat musang nyan. Ilôn meusaboh hana lôn peucaya lé nyang keu awak Eropa. Meusikhan hana lôn peucaya nyang peureuté komunis cit nyan awaknyan nyan. Peureuté komunis cit nyan. Nyan awak beurdiri satu-satu keulompok cit, peureulèe droe keu ulèe, peureulèe droe keuraja nyan cit awaknyan. Hana peue neujak cuba-cuba syedara meutuwah. Kareuna na nyang geupeucaya keudroe geuh lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyang sah jeuet tapeuduek keu wali neugara. Na kon hana. Kon peureuté baneng-baneng nyan nyang ka jak peubloe peujuangan indatu. Nyan awaknyan banmandum na tujuan nyan. Na tujuan banmandum nyan awaknyan hana peureulèe tajak ikot-ikotan lé geutanyoe. Nyang geutanyoe bansa Aceh bèk teupeungaroh deungon keulompok nyan. Cok sipak keu keulompok lam pageue keudeh. Kiban na jeulaih lôn peugah bah? Ngon Abusyik nyoe hana peue cuba-cuba, ci yue telepon siat bak awak Eropa sideh. Maté han jeuet peugah haba ngon kèe sinoe. Kon teukabô kupeugah haba. Han jeuet peugah haba ngon lôn meusidroe awaknyan. Kareuna kuteupeue krat di banmandum. Kutu'oh di, sigohlom itoh ék ka kutuho ho itunyok ék di awaknyan. Hah? Maka han lheueh hai. Ha, meunyoe Abusyik ka maté, ya keumungkinan lheueh keu awaknyan. Tapi meunyoe Abusyik mantong seulamat, mantong panyang umu geubri lé Allah, ha, jangankan awaknyan, keudua ureuëng syik ku meunyoe salah, kuhayak geuh ngon lôn. Awaknyan teuk lom meutingak kutan ilôn peue teuma. Nyoe nyang peureulèe that syedara meutuwah, kareuna lôn sayang that keu ureuëng droeneuh. Inoe peue nyang ka beulaku di nanggroe Aceh neusadari. Ya, hana suah geutanyoe tajak ikot-ikot keulompok. Meunan cit awak MPU, meunan cit awak NU nyang peureuté NU, nyang kon awak hue umat Islam lam nuraka nyan. Meunan cit MPU nyan. Nyan majelis peurusak umat nyan, MPU nyang peureuté kafé Syiah. Meunan cit awak NU nyang peureuté kafé Syiah nyan awaknyan. Meunan cit nyang meungaku-meungaku aswaja. Hah? Nyan aswaja syedara meutuwah nakeuh asli warisan Jawa nyang ka diterapkan di nanggroe Aceh. Beuh, geutanyoe Islam Sunnah wal Jamaah. Nyan, hana aswaja nyan, hana kata-kata singkat di dalam Al-Quran nyan. Hana lam Al-Quran, hana lam hadis nyan aswaja nyan. Jadi bèk geujak tamah-tamah, bèk taikot-ikutan, bèk sampoe geutanyoe dipeubangai lé peureuté-peureuté Iblih meuseureuban dum ka di nanggroe Aceh. Iblih meuseureuban nyoe hai banmandum. Banmandum nyoe Iblih meuseureuban dinoe. Rata-rata Iblih meuseureuban nyan peubloe ayat. Peubloe ayat Allah ngon hareukat. Meunan cit adak teungku-teungku lempap nyan adak dimeudakwah ateueh panggong nyan pojok keunoe, pojok keudeh. Hah? Pojok keu pulan, pojok keu pulen. Neu mantong inoe lagèe sonan nyan. So, si Nurdin Sirik. Peue dipeugah lé si Nurdin Sirik nyang hana piléh Prabowo, asoe nuraka. Nyang peureuté-peureuté nyan teungku-teungku nyang dong blah Jokowi nyan asoe nuraka mandum nyan awaknyan. Kareuna na ulama Prabowo nyang peugah, dipeue-wajéb lom lam pap ma yue piléh Prabowo. Keumungkinan nyan si ata sonan. Si Nurdin Sirik haram jadah kafé laknatillah nyan na diok ma awai lé Prabowo. Nyan aneuk bajeueng nyan haram jadah nyan awak dilét di gampông Ara. Di gampông Ara jih han teurimong lé bansa droe lé ureuëng gampông droe. Maka inoe ka payah jak duek keudeh u Ilée Glé. Taturi mandum meunan cit asèe FPI keunan. Nyan asèe FPI nyang sonan si At-Tahirin bajeueng nyan. Nyan si At-Tahirin bajeueng nyan barokon sajan si Irwandi Yusuf. Bak rumoh si Irwandi Yusuf barokon di asèe nyan. Bèk hana neuteupeue, jinoe ban ka Irwandi lam peunjara asèe nyan ka didong sot Prabowo. Hah? Ho-ho nyang rayeuk bungkôh keunan ditajo awaknyan syedara meutuwah. Hah? Nyan politik teungku-teungku meukeublat keudeh u Jawa kardus. Tadho mandum nyang krat awaknyan, hana peue dijak cuba-cuba, hana payah dijak deungoe teungku-teungku munafék dum nyan. Kaum jahiliyah, kaum murtad. Hana payah neujak deungoe nyan awak pulo ayat Allah nyan. Awak meukat nyang kon-kon nyang keuh nyan awaknyan. Neu mantong inoe si Nurdin Sirik. Dipeuwajéb, na'uzubillah, dipeuwajéb jihad piléh Prabowo dipeugah. Nyoe peukon nyang lôn peugah. Bèk dusta, meungaku mantong. Meunan cit keupada peumbela-peumbela ulama su, hana peue that kabila ulama-ulama jahannam. Beuh, nyan asoe nuraka singoh keuh meunyoe ka bila-bila ulama su. Hana payah jak angkée-angkée, mantong na ulama warisatul anbiya di nanggroe Aceh. Cuma hana teugelar lagée-lagée ulama kibar lawét nyoe. Nyan, ulama-ulama waréh Nabi hana peureulée gobnyan geujak dong ateueh-ateueh panggong sandiwara, hana peureulée geujak selfie, hana peureulée geujak dong foto. Hana peureulée, kon nyan tujuan ulama Rabbi. Ulama Rabbi meunegakkan huköm Po teu Allah. Ulama Rabbi hana peureulée ria ureuëng nyan. Eu mantong inoe ulama-ulama kibar lawét nyoe. Dakwah rata sagoe. Ya. Dakwah rata sagoe, nyang peudong huköm, nyang peudong syariat, nyan maken awaknyan nyang peuhanco keuislaman di nanggroe Aceh. Peureute teungku-teungku peuncabul dum ka di nanggroe Aceh. Ya, uroe jeuet keu malam, uroe jeuet, malam jeuet keu musang, uroe jeuet keu teungku nyang geupeureuté-peureuté awaknyan lah. Peureuté teungku meukat ayat Allah dum lah. Tapeugah peue tapeugah teuma bak ureuëng droeneuh, beungéh keu lôn ureuëng droeneuh watée tapeugah. Meulagée sang keu lôn hai syedara meutuwah. Keumungkinan hana ureuëng nyang peuduli ureuëng droeneuh lagée lôn peuduli, bah pih lôn neuhina-neuhina, neuhina, neucaci maki. Hana ureuëng peuduli nyang lagée-lagée lôn. Ilôn kutem bah pih diseurapa keu lé peureuté bijéh-bijéh murtad dum, lé bijéh munafék dum, lé peureuté aneuëk bijéh-bijéh teunoe geuronyoe dum. Lôn theun sidroe, lôn teurimong sidroe. Na neuseumiké lé ureuëng droeneuh. Hah? Memang jinoe ka ramé peunyokong lôn, lôn teupeue, kon hana lôn teupeue. Bahkan jai that bansa mulia keunoe bak lôn geutelepon. Bak telepon lôn, bak WA lôn di sinoe leubeh daripada 500 ribée droe. Kon 50 droe, kon 500 droe, kon 5 ribée droe, kon 50 ribée droe. Leubeh daripada 500 ribée droe. Nyan ureuëng telepon keunoe bak lôn, macam informasi keunoe bak lôn geubi. Trok bak aneuëk murit Teungku si Sonan, Teungku Hasanon pih keunoe bak lôn ditelepon ateueh gang dolar dipeugah haba. Ateueh gang dolar dipeugah haba, dimeungadu keunoe bak lôn. Beutôi memang Abu nyang droeneuh peugah, kufar that memang dayah nyoe. Dikalon sagai ateueh-ateueh aneuëk-aneuëk ureuëng kaya, ateueh aneuëk-aneuëk peujabat. Meunyoe ateueh-ateueh aneuëk ureuëng biasa hana peue cuba-cuba, han meudimen pih, peue jak beuet teuma dayah kufar. Dayah ka dijak peugöt fasilitas rumoh sikula nyan hana peue neuharapkan, ka dijampu adok huköm. Huköm ka dijampu adok nyan hana payah peucaya, cok dayah-dayah teut keudeh. Seumoga Allah beugeulaknat sigoe teuk nyan dayah kufar nyan bék na lé di nanggroe Aceh. Kareuna ajaran Syiah bak dayah kufar nyan. Pakon lôn peugah thon 2014 ka disambot kafé Syiah. Nyang kafé Syiah nyang maté ban baroesa keunan nyang keunong ranjau, si Mufti Adnan, nyan kafé Syiah lillahi ta'ala lôn peugah syedara meutuwah. Maka fatwa keusesatan jai that geuba lé Teungku Hasanon. Nyan fitnah cukôp teuga, nyan dusta keudustaan paleng teuga bak si Hasanon nyan. Cukôp teuga diteubar fitnah, kareuna jih sifeuet iri dengki bak jih nyang lam tuboh jih, nyan peureuté iéleumé itam dum nyan di dayah nyan. Hana saboh teungku nyang malem nyang taát keupada Allah. Aneuëk murit jih nyan bah pih dipeugah jai that ka meuploh ribée ka dipeumalem, kon dipeumalem ureuëng. Bék salah-salah. Kon dipeumalem, ureuëng malem jih beda. Ureuëng malem taát keupada Allah, ureuëng malem hana geuharapkan harta, hana geuharapkan takhta, hana geuharapkan sanjongan. Nyan ureuëng malem. Nyoe peue tapeumalem-malem droe tinoe, tunduk keunoe, tunduk keudeh. Nyan ureuëng malem tapeugah, piôh-piôh ilée teungku meutuwah. Bék sampoe keunong peungeuet deungon iéleumé-iéleumé sihé jahannam dum geutanyoe. Ka seb. Ka seb masalah-masalah teumipée nyan. Ka seb masa peunan, masa seunoe geuronjong. Thon 1891, ka seb. Nyan ka seb syedara meutuwah. Kareuna misi awaknyan dikeuneuk jak peuhanco agama Allah di nanggroe Aceh. Nyoe keunyoe bijéh-bijéh seunoe geuronyoe, nyoe keunyoe ulama-ulama seunoe geuronyoe nyang ka beukeumbang lom di nanggroe Aceh. Ya, untuk dikeuneuk jak peureulée nanggroe Aceh, diba nyoe, diba jih. Ya, nyan awaknyan ka abéh laloe ngon péng ban-bandum nyan ulama-ulama kibar dum ka abéh laloe ngon péng, beumaté ma han dijeuet terapkan huköm Po teu Allah. Syariat Islam nyang peugöt syariat Islam, teungku nyang peugöt syariat Islam awai phon nyang peugöt meucabul. Nyoe peue ka lôn peugah. Meunan cit adak dipeugöt WH, peue WH, WH pukoi ma, cok sipak WH, WH keudeh. Hana peureulée WH nyan. WH nyan, nyan awak inong nyang WH, lam WH nyan, mom ubé-bé raya, mom ubé-bé raya meutipék di nyan. Cukôp keutat-keutat dipakék pakaian. Kiban cara tajak lét gob inoe. Seudangkan droe saboh macam. Kiban cara tajak lét inoe. Inoe na ureuëng meu'en, na ureuëng meu'en judi, ka cabul, na ureuëng meu'en dipeutamong. Kon nyan inoe nyang peureulée taterapkan kafé nyang ka dikeuneuk peutamong di nanggroe Aceh nyan nyang peureulée talét jinoe. Nyan inoe nyang peureulée talét. Ha, apabila teudong nyoe Banser di nanggroe Aceh, siap-siap bansa mulia beuh. Siap-siap gereja rata sagoe. Akan direuloh masjid dipeudong gereja teuma. Han patéh neukalon jeuet. Inoe taeu contoh keunyataan dali jinoe peue nyang ka beulaku di nanggroe Aceh. Para ulama-ulama jahanam ka disambot kafé di nanggroe Aceh. Disambot kafé Banser, disambot kafé Buddha, disambot kafé Amerika. Ya, ka teudong, ka beulaku. Ka beulaku di nanggroe Aceh. Syedara lôn, syedara lôn nyang mubahgia banmandum, adak ureuëng droeneueh ka neuteunak lôn bak komen nyoe hana peue-peue. Meunan cit keupada syedara lôn nyang sokong-sokong lôn kon han lôn balah komen. Syedara beuh, hana peue-peue ureuëng droeneueh neukomentar laju hana masalah. Hana masalah. Kareuna keumungkinan ureuëng droeneueh hana muphom peue nyang lôn peugah nyoe. Kon keu lôn, inoe ka keunyataan peue nyang ka beulaku. Alhamdulillah, meunan cit ureuëng laweueng dari barokon beungéh keu lôn, jinoe alhamdulillah ureuëng laweueng lôn ka geupujoe keu Abusyik. Alhamdulillah, nyan ka sadar geuh dum. Nyan ka beulaku ka deuh keunyataan inoe peue nyang lôn peugah nyoe. Ka nyoe, memang ya lôn hujah ulama syedara meutuwah, tapi beuneusadari lé ureuëng droeneueh nyang lôn hujah nyan nakeuh ulama su. Nyan ulama su nyan geuyue poh lé Nabi, geuyue caci maki lé Nabi, geuyue meusu beukreueh-kreueh, geuyue peukafé ulama-ulama lagée nyan. Ureuëng zalém wajéb tapeukafé lé geutanyoe, apabila han tapeukafé ureuëng zalém, Apabila geutanyoe han tapeukafé ureuëng zalém, maka geutanyoe jeuet keu kafé. Jadi toh pilehan ureuëng droeneueh. Peue neupeukafé ureuëng zalém, peue jeuet droeneueh keu ureuëng zalém. Ci nonton video nyang lôn peuék masa. Nonton lihat nyan video-video nyang lôn peuék nyan bak peunan peue bak YouTube, peue bak Facebook, neunonton lihat. Nak carông neuh, bék dicuci utak lé ulama su geutanyoe. Nyan beucarông bacut syedara meutuwah, bék tapeugah-peugah droe teuh umat Islam nyang hana taterapkan huköm Po teu Allah. Kon Islam, nyan Islam bak KTP. Nyan Islam bak KTP dikheun. Hah? Göt bék na aju Abusyik hana sinoe, KTP Abusyik sinoe hana agama. Agama lam até geutanyoe. Ha, keupeucayaan geutanyoe maséng-maséng lam até geutanyoe umat Islam tapeucaya keu Allah. Hah? Geutanyoe lam até teuh kon Islam bak KTP, meunan cit keupada ureuëng-ureuëng nyang peugah-peugah lôn aneuëk bajeueng. Nyoe lôn bahas bacut. Hah? Nyang peugah-peugah keu Abusyik aneuëk bajeueng keunan. Nyang peugah-peugah Abusyik aneuëk bajeueng kon mamandum beuh. Hah, ci pareksa KTP keuh siat na nan yah keuh bak KTP. Ci pareksa siat KTP keuh na nan yah keuh, meunyoe ka peugah Abusyik aneuëk bajeueng, KTP Abusyik sinoe na nan yah, ho ka KTP Abusyik. Keuneuk peuleumah ka KTP sigoe nak katuri. Berarti na yah ku ikée bék ka peugah-peugah aneuëk bajeueng. Nyoe KTP lôn, ah. Ha, nyoe KTP lôn. Ilôn KTP ku na nan yah Musliadi Muhammad Jalil. Nyan nyang peugah-peugah lôn aneuëk bajeueng ci pareksa KTP keuh siat na nan yah keuh. Nyoe hana meumandum beuh nyang peugah-peugah keu lôn aneuëk bajeueng. Ilôn na nan yah ku. Apa? Na nan yah ku kan? Ci pareksa KTP ureuëng nyang peugah-peugah lôn aneuëk bajeueng siat. Kadang-kadang cit bijéh Soeharto. Nyang kareuna Soeharto, nyang pakék-pakék KTP Soeharto saban lagée Soeharto. Hah? Bék seumbarangan, maka bék seumbarangan watée ka lafazkan keu Abusyik, watée ka tudoh Abusyik, kan? Hah? Bék beutanggong jaweueb. Nyan Abusyik setiap bicara, setiap peugah haba Abusyik, setiap Abusyik peugah video live, banmandum sép bukti. Ha, na bah pih ureuëng droeneuh neutudoh lôn ureuëng teubar fitnah keunoe, ureuëng teubar fitnah keudeh. Toh saboh fitnah nyang lôn teubar, ci buktikan lihat. Ha, ci buktikan lihat. Tapi meunyoe gurée awak kah, ha, ék lôn buktikan mantong saksi udeb dan mantong bak media sosial. Ka lheueh diteubar fitnah ateueh lôn, han ék lom dipeutanggong jaweueb syedara meutuwah. Ha, han ék dipeutanggong jaweueb. Ya, tapi meunyoe haba Abusyik nyoe, di setiap Abusyik peugah haba, mandum sép bukti. Hana peue jak cuba-cuba, kulungkop keu kusut di luweue keu ngon kée, hana peue jak cuba-cuba ngon bijéh laweueng nyoe. Beuna bijéh-bijéh peungkhianat, bijéh-bijéh pang timang, ulama su peungkhianat nyang na lam partai, kulawan saja ngon lôn. Hana masa lé nyoe, nyoe nanggroe Islam dikeuneuk jak peucuca. Di nanggroe kafé di sinoe, jai that geubri hidayah lé Allah, kafé tamong Islam. Pakon di nanggroe Aceh jinoe umat Islam jai that ka jeuet keu kafé? Ka meubalek. Ka meubalek. Ka meubalek beuh. Ka meubalek. Meubalek cok, meutuka cok, ureuëng ka abéh dhok dalam nuraka nyoe keuh nyoe nyang ka beulaku di nanggroe Aceh. Man tajak peugah keu Abusyik sinoe bayaran kafé. Hah, Abu Syik ureuëng bak gereja, Abu Syik ini, Abu Syik itu. Tapi di saat talakée saboh bukti, han ék soe buktikan. Kiban aneuëk-aneuëk syuhada inoe di nanggroe Aceh na dipeuduli, meunan cit keu kaum-kaum duafa. Nyoe na reuncana lom dikeuneuk jak sambot transmigrasi Jawa di nanggroe Aceh. Hai binatang, hai peungkhianat nyang na lam partai Aceh. Ho ka peumeurintahan Aceh, hei bajingan, Irwandi Sona nyan. Hei bajingan Nova, bibit Gayo, anjing keuparat laknatillah kau PKI. Aneuëk bajeueng kah ka keuneuk jak sambot Jawa nanggroe Aceh. Nyan bansa droe keudeuk-deuk troe nanggroe Aceh. Nyan bansa droe kadang meuteumpat éh hana meurumoh geutan, nyan ilée nyang peureulée ka peuduli hai binatang. Bék kajak sambot Jawa transmigrasi Jawa pajoh kutée nanggroe Aceh. Peue ka keuneuk jak seurah lom nanggroe Aceh keu Jawa? Haram jadah PKI laknatillah keuloh peumeurintah Aceh bijéh Yahudi laknatillah. Aneuëk bajeueng tujoh boh keuturonan nyang peumeurintah Aceh nyang kijang nyoe Nova. Kacok katung bak utak keudeh aneuëk bajeueng nyan bék na lé. Pane na jih, peue jih nyang na roh lam peujuangan Aceh awai. Nyang si kijang Nova bajingan laknatillah nyang dia tidak pernah dia perjuangkan negara Aceh. Si kijang Nova bajeueng nyan nan. Ijih kon awak GAM jih bijéh Gayo nyan. Peubuet sampoe diteumé duek jih keu peumeurintahan Aceh. Cuba pike. Carông that ide Jawa ka nyoe ilée. Jawa jenius that Jawa ulée nyan. Jawa sinoe geuronyoe nyan beh hana neuteupeue syedara meutuwah. Ha, carông that awaknyan. Jadi meunyoe ureuëng droeneueh hana neulawan, pajan cit lom neukeuneuk cok Aceh meurdehka syedara meutuwah? Peue tée kiamat, neupreh kiamat nyoe. Peue neupreh Imam Mahdi nyoe. Ha, peue neupreh Imam Mahdi watée neupeudong syariat Islam? Han kokoh. Syariat deungon huköm beda. Beuh, ya, meunyoe huköm, meunyoe geutanyoe umat Islam, huköm teutap huköm dalam kitab suci Al-Quran. Peue nyang ka geuturunkan lé Allah nyan keuh nyan huköm. Nyan keuh nyan nyang tapeutimang huköm. Syariat nyan hanya beurlaku. Syariat keupeue syariat teuma tameuhuköm lam Undang-Undang Dasar beurhala Jawa peunjajah. Keupeue teuma syariat? Syariat ngon huköm beda syedara meutuwah. Ka lheueh lôn peugah cit adak bak-bak video kan. Nyan na lôn peugah beda jih. Bék salah-salah. Syariat nyan awaknyan dimeuhuköm lam bingkai NKRI. Meunyoe huköm di geutanyoe, meunan cit nyang meuhuköm beutôi-beutôi peugöt huköm. Deungon huköm syariat Islam nyang kafah. Nyoe nyang peureulée, bék peugöt huköm beurlaku lam pap ma keu teuh fakir miskin. Nyan meunyoe dikeuneuk ba lom Jawa u nanggroe Aceh syedara meutuwah, siap-siap. Siap-siap tanoh Aceh dikeuneuk jok lom keu Jawa nyan. Tapeugah peue tapeugah lé man kan? Beungéh neuh ureuëng droeneuh keu lôn, watée lôn peugah ba. Cit beungéh neuh, sijuek seuuem neuh laju. Ya, nyang sijuek-sijuek seuuem, ya, nyang kab capli sagai kan? Kon hana meumandum bansa mulia lôn. Hana meumandum. Nyang kab-kab capli beurati nyan pasti keueung meunyoe ideungoe su Abu Syik, tapi nyang hana kab capli peue pasai keueung. Han mungken keueung. Ah, nyoe keuh nyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah, deumi keu bansa ku, deumi keu agama Allah, bék sampoe dipeureulée lé bijéh-bijéh pang tibang nyang ka dikeulola nanggroe Aceh, nyang ka dipeubloe nanggroe Aceh. Nyoe nyang peureulée lôn bahas. Masalah ureuëng droeneuh hana neudeungoe, masalah ureuëng droeneuh caci maki ateueh lôn, silahkan. Silahkan caci maki. Hana masalah, lôn hana beungéh, meunyoe ék lôn saba, beurati lôn teunak balek lagée nyan sagai. Lôn pih hana peureulée lôn jak teunak ureuëng-ureuëng malém. Hana peureulée lôn jak teunak teungku-teungku nyang taat keupada Allah. Hana peureulée, gohlom peunah pih lôn jak kheun-kheun keu ulama-ulama, keu ulama rabbi, keu teungku-teungku nyang taat keupada Allah. Lôn meungaku kon han lôn meungaku. Ha, nyang lôn teunak-teunak nyan ulama su, teungku-teungku kiblat, kaplat dum. Nyang peureulée teungku-teungku klik meukat, meukat nan, meukat. Ha, meukat nan aneuëk yatim. Meusaboh hana peue taharapkan nyan. Trok bak apa Aceh inoe, trok bak Siboneng ka dipeugah ulama. Mak ék dipike nyang padahai nyang Siboneng nyan keudeh u Malaysia awai. Awai Siboneng nyan nyang teuna Nabia Jeunieb nyan u Malaysia dijak meudahoh bak toke sabu-sabu. Keu sumbangan dayah. Ci tanyong siat beuhareuem lillah lôn, lôn peugah nyoe. Hana dusta. Ci tanyong siat, inoe ka peugöt hayeue, ka duek ka ba moto. Nyang kon peureute asée beu-o nyan, nyan peureute mita sumbangan peukaya pruet ma, ipeugah bila aneuëk yatim, aneuëk yatim 20 droe sagai. 20 droe aneuëk yatim nyang jibimbing nyan hana leubeh. Peue tajak bi nyang tajak peukaya, tayue jak bloe méuh keu inong, tayue jak pakek moto, tayue jak bloe jeundela rumoh, tayue jak bloe pintoe rumoh keu awaknyan. Hana payah sare, hana payah bi sumbangan keu peunyakét nyan. Inoe bi sumbangan keu dayah-dayah nyang beutôi-beutôi taat keupada Allah. Neukalon dayah nyang hana beusangkot paut deungon peumeurintah nyan keuh keu dayah nyan neubi. Neubi sumbangan. Bék neujak bi sumbangan keu peureute asée-asée nyang meukat ayat Allah dum. Rugoe, hana meurumpok pahala neuh. Nyang peunan cit nyang bi-bi sumbangan nyang keu peureté-peureté ulama peunjajah nyan, nyang péng hareuem mandum ibi nyan. Nyang péng dari peumeurintah, péng dari sabé. Hai trok bak sabé jinoe na ulama nyang peuhaleue, maka pakon sabé jinoe bansa Aceh meuseunoh-seunoh jak meukat sabé, kareuna péng sabé nyan, ha, péng sabé nyan jeuet tobat. Nah, maka jih sabé jipeutamong lé bansa Aceh meukilo-kilo, peureulée beubagaih kaya, kareuna péng sabé na teungku haram jadah nyang peugah jeuet tobat. Nyoe keuh nyoe, hai syedara meutuwah, maka pakon bansa Aceh? Bék tapeusalah bansa Aceh. Lôn hana lôn peusalah cit adak sabé-sabé nyan. Kareuna pakon? Kareuna keurija hana, susah that ekonomi tamita di nanggroe Aceh, maka jeuet keu lagée nyan di nanggroe Aceh. Ha, padahai nanggroe Aceh nyan leubeh hebat daripada Dubai, leubeh hebat daripada Brunei Darussalam, leubeh hebat daripada Singapura, tapi ureuëng droeneuh hana neuseumike, leubeh hebat daripada Amerika Aceh nyan. Ma ureuëng droeneuh hana galak keu Aceh meurdehka na? Hana galak, seutôt jih bansa Aceh na, tujoh boh keuturonan hana payah geukeurija, syedara meutuwah. Hana payah geukeurija, keurija ureuëng Aceh hanyalah taubat-taubat, ibadah sagai keupada Allah. Nyan keurija ureuëng Aceh seubeutôi jih. Kareuna pakon? Tanyoe padum milion droe teuh sagai? Ha? Hanya 5 milion poin 6 sagai, ka nyoe? Nyan dum sagai peunduduk bansa Aceh. Neuingat mantong syedara meutuwah, hase bumoe Aceh nyan siuroe dicok lé peureté bijéh peungkhianat lé sipa-i Jawa lé Indonesia nyan, siuroe na dikeurah hase lam nanggroe Aceh siuroe beuh, na dikeurah, na dicok péng 1 bilion. 1 bilion siuroe dicok harta lam nanggroe Aceh. 1 bilion syedara meutuwah. Maka meunyoe tapeurkirakan gaji bansa Aceh lôn tanpa geukeurija na gaji 30 juta sapo. 30 juta sapo tanpa geukeurija ureuëng Aceh na gaji dari hase bumoe Aceh. Pakon ureuëng droeneuh hana neuseumike? Hah? Peue na galak neupakek moto Bugatti, Lamborghini, Ferrari, Porsche, Dodge segala macam? Hah, na galak. Maka meunyoe na galak nyan syedara meutuwah, maka neubila bansa neuh, neubila agama Allah, neubila peujuangan Aceh, neucok hak Aceh dari peunjajah balek. Nyoe nyang peureulée that lôn peugah syedara meutuwah, kareuna nanggroe Aceh nyan leumpah kaya. Leumpah kaya nanggroe Aceh nyan jeuet tapeugöt jalan deungon ie méuh. Kon dusta lôn peugah nyoe syedara meutuwah. Kaya that nanggroe Aceh nyan. Beuna neusadari, maka pakon Indonesia Jawa laknatillah nyan han dileupaskan Aceh. Kareuna nanggroe Aceh nyan hase nyang paleng rayeuk. Cukôp jai hase bumoe Aceh. Neuseumike syedara meutuwah, kon keu lôn nyang lôn peugah nyoe. Ha, han ék lé lôn kawar-kawar sabe-sabe bak media sosial lagée nyoe kareuna ureuëng droeneuh hana neuduek muapakat, hana neulawan peungkhianat. Han ék lé lôn pike syedara meutuwah, nyan ban neuh ka dipeusesat agama Allah di nanggroe Aceh, tapi ureuëng droeneuh hana neusadari. Pajan cit lom ureuëng droeneuh neusadari syedara meutuwah, peue watée kiamat? Watée kiamat, neucok Aceh meurdehka, peue watée geuteubiet Imam Mahdi neupeudong neutegakkan syariat Islam nyang kafah? Nyoe, peue lagée nyan? Alah. Tapeugah peue tapeugah teuma syedara meutuwah. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah. Han ék lé lôn bahas ata-ata sot. Ata-ata sot lôn bahas deumi keu bansa ku, kareuna nyang lôn peugah ata sot nyan hana itamong lom lam pikeran ureuëng droeneuh. Nah, hana itamong lom. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée lôn peugah sigoe teuk syedara meutuwah, teurimong geunaséh beureuék that-that. Nyan beuh, teurimong geunaséh sigoe teuk beureuék that-that. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.